vyigwa mudukurikirana muri hano mu gisagara hagati canke mu gihugu hagati canke se no hakurya y'imbibe, ndabaramutse mu izina rya Yesu. Mu rukurikirane rw'ivyigwa tumaze iminsi tubashikiriza, tugeze ku cigwa kigira gatatu kivuga ngo umuhamagaro w'Imana. Noneho turi ku cigwa co ku munsi wa mbere itariki 13 Gitugutu 2019 kivuga ngo ihamagarwa rya Nehemiya na Ezira. Mbere yuko rero twiga iki cigwa, reka nsabe mwene data turi kumwe abanze adushire mu biganza by'Imana. Urakoze Imana yacu iri mu ijuru, uburinzi bwawe n'imbabazi zawe bana natwe no habicuba. Amen. Turaguhaye ikaze muri kino cigwa kugira ngo utwigishe udutahuze mu izina rya Yesu. Amen. Rero tudatevye twariko turarabira hamwe umuhamagaro wa Ezira na Nehemiya. Mu vyigwa bishize twarabonye ukuntu Nehemiya amaze kumva inkuru z'abiwabo yaturitse akarira, afata umwanya udasanzwe arasenga, noneho ahabwa igikorwa co kugenda mu biwabo kugira ngo asanure ahari habaye imisaka. Ezira nawe niwe tugomba kuraba cane mw'iki cigwa, turabe mbega uwo Ezira avugwa ninde, afise ubuzima nyabaki. Uri kurasoma amateka ya Ezira uza gusanga ava mu muryango w'abaherezi, mbere mu bisekuruza vyiwe yari uwo mu muryango w'umuherezi Aroni. Rero hano mw'iki cigwa baratubwira ngo twoshobora kuvuga yuko Ezira yatoranijwe kubwo impamvu zitandukanye. Icambere, Ezira yaravyiyumvamwo, agiye gukora iki gikorwa yagikora aciyumvamwo, kandi Ezira yari umurongozi kandi yari afise ubumenyi mu vyanditswe, ni kuvuga ko yari umwigisha, yaravyiga ivyanditswe akavyigana n'umutima wiwe wose, mbere agaca bisangira n'abo mw'ihanga ryabo rya Isirayeli. Urumva rero dukurikije aya mateka ukuntu Ezira yari yarahawe indero nziza ya giherezi, agakura akunda ivyanditswe vyera, akaba ari byo bimurera, mbere akaba umurongozi arongora abandi akabarongorera mu ijambo ry'Imana, vyaciye bituma Imana imugomwa maze iramutora, ibona ko abereye ibango ry'igikorwa ciza, imushira ku gikorwa. Aha rero reka tubanza dusome amajambo dusanga muri Ezira igice c'indwi, ndasoma umurongo wa 10 gusa, aho havuga ngo Ezira igice c'indwi umurongo w'10 aratubwira ngo, ndasoma mu izina rya Yesu. Nuko Ezira yari yarinamuye mu mutima kwitwararika ivyagezwe vy'Uhoraho ngo abishitse, kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amabwirizwa n'amateka Imana yacu ihabwa icubahiro. Aha rero bavuze iri jambo ngo yari yarinamuye, two kwiyumvira none aha bashatse kuvuga iki? Bavuze iri jambo ngo yari yarinamuye, risobanura ngo kwitegurira, yari yariteguriye iki gikorwa, kwimenyereza. Yari umuntu yama yimenyereza mu vyanditswe, ntiyari ameze nka rwarunganwe rw'abiki gihe usanga ivyo bimenyereza ari nkino z'imipira y'amaguru, ari kwama mu mareresi y'ibigezweho. Oya, uyu Ezira wewe yari afise ukwimenyereza ko kwama serangura ivyanditswe vyera, kandi ngo yari umuhizi, kuko uyu muntu tubona ko yari umuntu ayoboye abandi. Burya utari umuhizi ntushobora kuja imbere y'ihanga ridasanzwe nk'ihanga rya Isirayeli ngo uyobore, kandi gushikama, yari umuntu ashikama, ikintu agiye kugikora yarashikama kandi agashira amanga, ntiyacika intege. Kandi ngo canke kwirinda, yari umuntu arinda umutima wiwe n'ubuzima bwiwe, yari umuntu atiyanduza mu bintu byose tubona abantu canke urunganwe rw'abiki gihe twiyanduzamwo. Aha rero batubajije ngo mu vy'ukuri insiguro nyayo y'iri jambo igomba kuvuga yuko Ezira yasize umutima wiwe canke yagiriye imigabo mu mutima wiwe yo kurondera Imana, Imana yacu ihabwa icubahiro. Twokumva kumenga Ezira none yatoranijwe kubera iki? Imana yamutumye kubera iki? Yamugomye kubera iki? Ariko tumaze kumva amateka yiwe duca tubona yuko nawe yagize umwete wo kurondera Imana. Kandi muri Yeremiya igice caho
ca 29 umurongo wa 13 haravuga ngo muzondondera kandi muzombona nimwandonderana imitima yanyu yose. Rero igihe natwe dushizemo ingufu tukagira umwete wo kurondera uhoraho nawe aratwiyereka maze tugakorana nawe Imana ishimwe. Aha rero baratubwira ngo inyuma yaho ashikiye Yerusalemu Ezira yabaye akarorero k'ico bisigura kwiyegurira Imana maze yigisha ijambo ry'Imana i Yerusalemu mu kiringo c'imyaka 13. Ezira ishaka ryiwe ntiryahereye gusa ari mu gihugu c'inyagano, oya habe namba, ariko ageze i Yerusalemu ngo yabaye akarorero keza, ikintu cerekana umurongozi nyawe aba akarorero keza mu bayoboye. Ntaba nka babandi ngo murabe ivyo nkora ngo mwumve ivyo mvuga ntimurabe ivyo nkora, oya wewe ingeso n'imico n'ivyo avuga byose birasa, bica bituma bamwigirako barushirizaho rero utahura. Aha rero tubona uyu Ezira ijambo ry'Imana ngo iryo bari baramwumvise biciye muri Ezira ryari ryarashinze imizi. Aha tubona ko bamaze gushiraho impome n'inzitiro z'i Yerusalemu. Aha hari mu mwaka wa 408 bamaze gushiraho izi nzitiro, mbere bamaze kubaka igisagara cose bakagiheraheza. Baciye bafata umwanya udasanzwe mu mwaka wa 483 ngo bafashe umwanya udasanzwe barasenga, ngo bakora ibikorwa n'imihango yera, bazana ibigira 10, bazana imasa z'ibimazi n'imfizi z'intama n'iz'impene, batangira ishikanwa uhoraho. Aha rero ngo ibi bikorwa ntibabikoze menga barabihatiwemwo, oya habe namba, ariko kubw'ijambo ryiza, kubw'indero nziza bari barakuye kuyu umukozi w'Imana Ezira, ngo babikoze umuntu wese n'umutima ubikunze. None rero natwe uyu munsi twahawe igikorwa, kandi si kenshi twama duhabwa n'ibikorwa dukunda wanashima. Hari igihe Imana ikubwira ati utegerezwa kugenda kuburira iri hanga iri niri, kuko twatumwe mu mahanga yose. Mugenzi nagomba ngo usabe ntuze wigere wana ngube nka Yona turabona atumwe ininewe aranka ati je sinji Ninewe, ni mubanzi bacu baratugiriye nabi, maze ahitamwo guhungira itarushishi. Ariko kuko ijisho ry'Imana ataho twoginyegereza, Imana yaramukurikiye mpaka aruhira kugenda ku gikorwa naho atarabikunze. Nagomba kurarikira umuntu wese ari ngaha canke uwundi wese ariko aradutega amatwi, yumve ko hari igikorwa yahawe kandi agikore n'umutima ushima, kandi kuko tuzi yuko ingeso zigisha kurusha amajambo, turushirizeho kugira ingeso nziza kugira ngo n'abatubona n'abanyamahanga batazi Imana batwigireho umuco mwiza w'ijuru mu izina rya Yesu. Urakoze cyane. Ndafise inyunganizi ntoya muri kino kigwa. Inyunganizi yanje ihagaze kuri ino jambo nyene ngo yari namuye. Baribonye no mu ndwi biheze, ni jambo kumbere mu gifaransa twovuga determination. Nehemiya yari umuntu ari determiné, avuga ati jewe ndabona icyo nkwiye gukora kandi ngiye kugikora. Hano rero uburyo batweretse Nehemiya twabonye ko ari umuntu adasanzwe, bisigura ngo uno munsi abantu benshi b'abarongozi kubera amashure, kubera bava mu muryango umenyekana, kubera bafise ijunja n'igihagararo, mugabo si byo byari bikwiye kuhaba. Hakwiye kuba abarongozi bari determiné nka Ezira, bafise intumbero itomo y'igikorwa cy'Imana kandi babirakarira abandi. Ijambo ryanyubatse cyane. Hanyuma ikindi twabona muri kino kigwa nuko na Nehemiya bamuvuzeko. Abantu bavuze amajambo ngo Nehemiya yari afise umutima umusunikira ku gikorwa, kandi cyo kimwe na Ezira yari umukona bushake ku gikorwa. Imana yari yarashize amasezerano n'ibyifuzo byabo muri bo. Urumva yuko abo bagabo babiri bavumatwere ukuntu barabadasanzwe, bisigura ngo yuko bigomba gutegura abantu natwe biki gihe dufise igikorwa kidasanzwe n'umuhamagaro udasanzwe, igihe ryaduhamagaye ko nk'ubwoko bwayo. Tugomba kuba abantu binamuye, batahura icyo bagiye gukora kandi bitanga mu gukorana n'Imana nka Ezira na Nehemiya. Mu by'ukuri iki kigo ni cyiza cyane. Murakoze cyane. Ariko hari amajambo barangije ko bavuga ngo ariko iyo dukoranye n'Imana icifuzo cyo gukora ikintu dukunda kizotangwa na ntaryo n'Imana. Imana yifuza yuko tugira inyota
ibyo twifuza kuyikorera Imana ishimwe. Erega hari abantu usanga babayeho ubuzima bwabo babona ko ataco bashoboye kandi babona ko ataco bafise co gukorera Imana, ariko kandi niwagira inyota ukavuga ati kinanje ndashobora kugikora, uzokwerezwa ku gikorwa. Noneho Imana ntizoza ngo ikweze hama igushire ku gikorwa, ariko ikomeza abari ku gikorwa. Kumve rero natwe ko twahamagawe kandi dufise ibyo gukorera Imana, noneho tubikore n'umutima ushima. Ikindi kandi turibuka yuko igihe Ezra Nehemiya bariko barakora kino gikorwa barahuye n'ingorane zitandukanye. Abantu benshi uno munsi bahakwita mu muhamagaro w'Imana kubera batinya ingorane n'ibibazo bohurirayo. Mugo muri ivyo bibazo nyene niho dukomerezwa, kuko nabo barihanganye, bari bafise ababagwanya, bari bafise ingorane zitandukanye, mugo kubera bari barinamuye, bari barafashe ingingo atakwicuza, barabikoze kandi twarabonye ikintu byagenze neza. Rero benshi banka umuhamagaro w'Imana kubera babona bigoye, biruhije, bahomba, batanga ivyabo, ariko ivyo sivyo tugomba kuraba. Imana niyo yaturemye, niyo yaduhize igikorwa cyayo, kandi nizo dushoboza gukora byose. Tugomba kuba abantu bitanga kandi tukugurura Imana umutima mu buryo bwose kugira ngo Imana idukoreshe. Ego murakoze cyane. Ni ngaha ikigwa cacu kirangiriye. Twumvise neza umuhamagaro twahamagawe. Ndagusabiye mwene data n'undi wese yumva afise umuhamagaro w'Imana ko twoja ku gikorwa, kandi Imana idushoboze mu izina rya Yesu. Amina. Urakoze data mwiza, turagushimiye cyane kukuntu wabanye natwe mw'iki cigwa. Ndakwinginze ngo mpwemu yawe yera agitahuze twebwe n'abatwumviriza mu izina rya Yesu. Amina.